Ta asina ku nos a haya un programma van eisen di e dos afdelingnan akinan. Nos a sinta basta largo ku nan pa hinka tur hende ku nan tabata tin pa hink'é den djele i el a resultá. El a resultá den e sentido ku e bestanden no a tuma tur, anto nos mester a breid uit. Lokual ku nos a breid uit, lokual ku boso ta mira akinan, e banda di pabou akinan a bin un piso mas ariba i a bin un dilanti bo ta mira ku nos a steken uit tambe ku a bin un uitbreiding. Ke men e uitbreiding no tabata grandi i dilanti nos a breid uit ku e kantina ku bo ta wak ta full glas ta e kantina. Ke men un parti di dje nos a breid uit pa hinka tur e persona di dao ku Dimas den djele. Kual ku tabata un periodo basta largo ku nos a sinta ku nan i el a logra. Lokual ku nos tin awor akinan nos tin e Begane grond ta e servicio di dao cu Dimas ta 50% den wat betreft e plattegrond. E eerste verdieping ta 25 y Dimas tin 75 y nos tin e tweede verdieping, e derde verdieping ta di Dimas, anto e vierde cu e vijfde verdieping ta di dao. Awe, hopi importante ku si bo mira un tiki pasá nan bo ta mira un barko krusero e 800.000 hendenan ku ta bishitá nos isla anualmente ta yega awoki Aruba i no ta mira promé kos ku nan mira for di e krusero, ta mira un edifisio den ruina, kisas na kandela, kisas ku adiktonan ambulante, pero bo ta mira un state of the art edifisio, algu ku siguramente ta karga e apoyo di nos komunidat na momento ku bo mira unda bo plaka di belasting ta bai. Esaki un biaha mas ta muestra di hopi determinashon, hopi vishon, hopi esfuerso huntu ku tur e partnernan. Den e kaso aki mester menshoná e aannemer, mester menshoná por ehèmpel SOGA tambe ku a karga e proyekto huntu ku FDA. Ta hopi importante pa bisa ku esaki ta poko poko krea e Aruba ku nos tur ta deseá. I un biaha mas e ta hasi nos kontento tambe komo Minister di Labor pa motibu ku e ta bai akomodá un departamento ku den momentonan aki mester di un akomodashon nobo i esei naturalmente aliviá e peso di e trabou pa e trahadónan. Awe mi ta kere pa e trahadónan di Departamento di Labor esaki ta un momento importante pa motibu ku nan lo tin un edifisio i ofisinanan ku ta ekipá pa por brinda e servisio un biaha mas na nos komunidat. Dos departamento importante ku ta dunando hopi servisio na nos komunidat i ku awe ta konosiendo su fachada nobo. Un biaha mas parti di un plan grandi, un plan integral di renobá henter nos pais. Anto un biaha mas e no ta solamente un edifisio i kisas komo medionan di komunikashon ta importante pa hasi e ilustrashon di kon e tawata i kon e ta na e momentonan aki pa personanan por visualisá tambe e kambio. E ta importante ku personanan por mira e kambionan poko poko ku ta sosediendo aki na Aruba.